agnano fitetezam-paritra atsika. Agnano fitetezam-paritra atsika ho za fotony maromaro raha azotsika koragnaigny amin'ny fitetezam-paritra. Atsika boko midriky deuxième partie amin'ny ankapobeny. Eto de mankasitraka mankateligny mikoezanareo razam-bahoaka fa tsy razam-panjakagna, razam-bahoaka. Nataoko razam-bahoaka fotony za fa nivolagna teto hoe fa tsy de tiako loatra mivolagna hoe fanjakagna. Fotony io mot fanjakagna io matetiky andesindry zalahy mampiororo, andesindro mamody vavan'olo, nefa le hoe mot fanjakagna tsy haindro. Atsika amin'ny fotoagna zio fa agnatin'ny 21e siècle, ndre antany mbola misy mpanjaka zegny afa-tsy magnano le hoe za manjaka, njebaka le fanjakagna. Fa navy amreto mpitondra reto hoe zahay zony eto, zahay fanjakagna. Io matetiky volagniko hoe misy mot nitsika gasy tsy haitsika tompo mianalize izy, mampiasa izy fa faly fotsiny hoe aza zo eto, za fanjakagna. Anao mitondra fa anao tsy fanjakagna. Anao napetraka vahoaka io hitondra fa anao tsy fanjakagna. Salama atsika jiaby. Amitsika Madagasikara, amitsika gasy baka na eran'izao tontolo zao, misy ny karazana roe ny fanjakagna. Misy le hoe fanjakagna zegny andesin'ny mpitondra, ary koa misy le fanjakam-bahoaka volagniko teo, de ny fanjakan-drazagna zegny. Ny tiako volagniny arabeko volagniko, nipody an-tanindrazagna après 128 ans, 128 ans. Fa za tsy magnano karaha raiky alary 1997 président. Anao boko ahitsiko aminany zegny, ameko fomba simple resaka chiffre anao président, fa io chiffre io tegna tsy hainao, tegna tsy hainao. Fa tsika boko mba antoeragna amy chiffre io fa grave. De miondrika ampanajagna za amazanaka Sakalava, za fa niantakarana za nefa vian'igny kabeso igny an-tanàna igny. Za tsy hidriky raha maro amin'igny fotony hitako amy teza fitarimiagna na beazigny za ara-fomban-drazagna maro ratsy aminazy amin'ny nataondreo aminany, fa bon, isak'olo amy fahaizan'izy anjarandreo mandiniky. Tsy dira koragna maro zaho fotony isak'olo amy fahaizan'izy. Io aviako matetiky za mivolagna hoe samby baccalauréat, samy mahay taratasy, fa filière samy managna aminazy. Izy koa filière andro hitandreo karaha igny nety, raha
araba tsara salimina fa tsotsy aminazy le raha tsotsy mety le raha mivadiky raha hafa za tsy mivolagna za lampanjery za tsy mivolagna za tramony fagnahy aminaka sakalava araiky fa ny tany misy izy samby hafa io karaha ataony hoe malagasy araiky fa foko samby hafa teto zany angataka tamin'ny akademicien hoe amboara io foko valo amby folo na roa io fa tsy marigny hoe ke Madagasikara 12 foko nataonareo ia androaty nataonareo ia makoa jiaby zay neny izy teo fa magnino ataonareo hoe 12 foko bon ke eto sakalava raiky fa izy samby amin'ny fomba mety fombandreo tsy haiko fa aminaka sakalava nampianarigny za araiky fomba nampianarigny za araiky fomba ny tarimigna nitondrana za araiky ke fiarabagna firazoko atao hoe naventanindrazana izy bon hiditry atsika amin'ny faritra ho za alaiko voalohany baka Toliara resaka basy Toliara ty boka mira amin'ny Ambaribe ao tsy mety vita ary tsy ho vita nisy fandaharagna zay nataony 4 heures bisoigny na hoe azovy Lalatina Henriette Rakotondrazafy izy baka ex-ministre ny tserasera sady ex-ministre ny culture ke za koa nytandregny fandaharagna anazy marigny hoe maty vazaha misolo vazaha za igny ny hevitry aminakazabado nadoso tamy maha ministre ny serasera sy ny culture izy 4 heures bisoigny mba hoe napetraka eo i Maradona mba iova kelera koa lombolombony somila azafady ro sady tsy copie-coller fa samy magnano lohany ino ny volagninao tagnatin'ny fandaranao madame Lalatina Henriette 4 heures bisoigny hoe tsy hoisy ny fampandrosoana raha tsy hoisy ny financement na hoe ny budget na hoe ny vola ndesigna ampandroso tanàna indrindra amin'ny pays sous-développé na hoe andalam-pandrosoana raha tsy misy ny baka ivelany madame Henriette Lalatina 4 heures bisoigny na io manao tsy manontany présidentanao anontania baka présidentanao nino izy raha tsika mbola yanky ampamatsy vola avy any ivelany na 2030 na 2050 na 2060 atsika tsy androso ke niany anao mivola fa hoe ilegna koa le ro baka ivelany ampandroso atsika indrindra amy raha karaha ataony basy Toliara oh tsy malala menatry izy mba masinao mahita sady tsy mahita sofinao maregny sady donto Lalatina Rakotondrazafy mba azave aminaka kony amy faritry Toliara
nindra nefa ny fitondragnanareo tagnatin'ny fototra tampitaogno. Ino raha niova toliara? Ino raha nandroso toliara? Nefany ny malalatagna, ny mpagnampy karaha ataondry PNUD, UNESCO zay mitsindro sady magnampy ny vahoaka amin'ny faritra atsimo noho ny kere, maro volam-bahoaka tsy avy agny. Maro volam-bahoaka tsy avy ny tokony andianana amin'ity resaka atsimo kere ty azonareo amin'ny fitondragna, nefa nareo mila mipidriky Setoany Mahamay amin'ny tanin'ireo tompony tsy ikendreo. Nino mo antony nareo mila magnaforce raha amin'ny tanin'olo? Na ino tsy ataonareo agnaty lakoronareo? Na ino tsy ravagninareo tragnonareo boko mpidira io basy toliara io? Karaha io mba hoe farafaratsiny izy basy Andry Rajoelina, na hoe basy Lalatina, na hoe basy Raoldina, na hoe basy TGV. Ndao ataovy amin'ny kigenareo ry, quartier général nareo ry, amin'ny arena ry. Fa tsy tanànan'olo, tanin'olo tsy tian'ireo tompony, tagno fototra tampitaogno anareo teo tsisy fandrosoagna napetraka anareo toliara. Ataoko fa anao koa olo mandiniky madamo 4 heures Bisogny Lalatina arety, mba ino raha nisy rangonitsanganany KMM? Ino raha niova rangonitsanganany KMM? Ino raha nandroso rangonisiany KMM? Karaha zay koa Ambatovy. Nefa mipromesa ataony Ambatovy, ataony karaha zay anareo ampianay anareo makatry makatry. Bonjour, ça va, tout va bien, alhamdoulilah. Hein? Qui est même la même chose. Or, loko andranomasy igny arianareo andranomasy ao, lotony raha ataonareo, loko jiaby rebaka. Ata loko eky voninareo, karaha ataonareo mamono olo. Anareo bako mivolagna fa hoe ny fisiany raha karaha regny ny mampandroso. Apetrako aminao fagnontaniagna zegny 4 heures Bisogny Lalatina arety raha Kotondrazafy. Parce que anao nagnanona heny volagna loatra tamin'ny fandaharagna anao. Abako fahaizanao mivolagna tsy niany rango fa ela. Nefa tsy hitako nindra nataonao taminao ministre ny serasera. Ino raha vitanao taminao ministre ny culture? Tomagny bongo maso aby anao mbola hita taminao nafindra ministre plasy hafa. Mivoleza misolelaka. Fa nafotraka biberon mbola mipodign'olo mivoleza. Normal frère. Ambatovy KMM. Aya raiky ato tia Solala. Nino fandrosoagna nisy? Nandeha le promesse, le fagnantenagna nataonareo amin'ny fanagnam-bahoaka, amin'ny raha-bahoaka alainareo nefa ny vola tsy hita. Madame Lalatina, Henriette 4 heures Bisogny. Anao fa tsy porte parole minafiky karaha i madamo Maradona. Anao zao raha tokony ataonao mampipetraka amin'ny place ngay bombastique parce que sénateur karaha anao président anao igny.
Facciano andeha wa raha tsy tokony idiranao. Ndrianao ministre 2 fois nafindra tato natao ry karaha olo misoma fanorona. Nagnanaovagna anao bosy toloa agnarany. Tsisy raparina ataonareo toliara. Ino fampanantenagna nataon'ny présidentanao tamin'izy nagnampy propagande. Fa navy eo sambo mitondra ny fantsona lehibe agnanaovagna pipeline. Faritry toliara. Aboa koa na vovon'ny TV hoe aia le pipeline sambo navy eo mitondra le fantsona. Ndrentany misy pipeline eo fa nandreny haitry. Soi-disant nagnano kanaly hoe ampandalovi le tuyau na le fantsona ho anareo may fantsona fa nandreny haitry. Raha koa tsy vita azo atao mpandriagna andrisa vahoaka. Tanin'ny vahoaka koa tsy amiandro aza forcegna. Ndao ataova agnaty lakoronareo ry. Hoy izy présidentanareo zay tsy vola amin'ny babanao tsy vola amin'ny mamanao basy ndao ataova agnaty lakoron'ny babanareo ndraiky mamanareo. Io basy toliara io karaha izy basy Andry Rajoelina na hoe basy Lalatina karaha Rabisony na hoe basy ny TGV ao basy ny Orange tsy haiko Pamplemousse tsy haiko Vanksay. Fa raha koa tsy amenetsy anareo volako fa zatra toetry ratsy raha mahazatra ty fitondragna ny TGV ty. Koa tsy mamono olo anareo tsy hegny tsy hoe nefa fatsika fanafaty olo. Ratsy raha tadiavy ny moasinareo. Tegna ratsy raha tadiavy ny moasinareo. Koa tsy gadrenareo olo ianareo tsy voly amorognanareo dossier. Aia mifaritany tsota les 6 provinces tsy namorognanareo dossier olo. Nefa ny maloto ataonareo ny tsy manjary ataonareo olo tsary namorogny dossier nareo fa olo magnambara ny mary hoe raha nataon'ny fulany zegny. Est-ce que nareo ny gadregny? Justement raha ngo izy mpitondra teny ndraiky izy navy ministre 2 fois ministre anao zao loa olo Lalatina 4 Rabisony olo koa nataon'olo hoe loa olo zegny misy jiry fa nareo loa olo ny fitombena tsy ny présidentanareo loa olo tsy nareo olo mandesiny magadrefo jiaby mafeky jery fagnahy zegny sénateur entière. Normal anareo jiaby niany mavandy fotony présidentanareo Rajoelina fa mivolagna hoe nianatra vandy izy fotony a Madagasikara eto anao koa tsy mavandy anao tsy mavita magnaraha eto izy. Normal, logique. Io résultat vandy rano 1er janvier jusqu'à 31 décembre zegny fiagnam-bahoaka andesinareo vandy tegna nianatra vandy izy. Normal izy tsy me chiffre nianatra vandiky jusqu'à mi chiffre avy avandesany. Toliara zegny. Ino raha tsy nampanentenay ny présidentanao tamin'ny vahoakany Majunga rehefa zavy io ho ataotsika ny orinasa mba iasanareo vahoaka mba firy taogno loso zay ino raha niova toliara tamatavy fianaratsao Majunga amin'ny Diego zay fa mangigny baka zay mahery andra fa zay nangigny eky. Mbo avy agny atsika baka io. Tany
Tananarivo, nandeha zaha marikitry tseko mandroseza ziny tseko ia agnamboaragna bassin irabegna rano mba havita maty rano ny Tananarivo ie. Za tsy inkineta travaux io nanomboko to mbola nareo nandeha nijotsony za izy zegny raha misy Tananarivo. Heureusement izy pop hoe antsitseliky lamody fa antsitseliky koa tsy lamody teto tsika fampizaha teto noho tsy fisiany rano zegny nanjary lamody antsitseliky antsipe. Zegny ny promesy. Famatsiam-bola havy tsy hita tanimboany, tsisy raha vita, mbola zéro boribory amy kitapom-bola mpanjakana. Pardon zafady. Gouverneur amy banque centrale ny Madagasikara tsy masaky mivola parce que ino marany volagniny tsy rabaka. Tsy ameko tsiny izy koa tsy volagna. Monsieur le gouverneur de banque centrale, sa tsy mamea tsiny izy koa tsy volagna. Ino marany volagniny io? Ritro vovo. Jira mabaka ambilaniko igny ary atsika fa tsy koragno. Popoko fo fampanantenagna fo nagnano panneau solaire ary nagnapetraka panneau solaire ty nagnapetraka panneau nanjary décoration ny ta Madagasikara le panneau solaire natao sahafandady be sady tsy amofagna izy ny tsy ampiasaigny fa io mitapy aligny mitapy matragna mitapy andra. Akory matondry andeha ampiasa le panneau solaire nde le président magnano fitokanagna izy fo ny kilowatt sy ny mégawatt sy ny voltage tsy hainy. Tsy asa baka ro raha reo. Hoe anao koa ampiasa panneau solaire ino zegny énergie azonao? Tsy hainy président zegny safia fangaronao raha io. Aza zao donc ambarany vary amin'ny agnana na hoe composé amin'ny ino agnarany tary finanandreo Tananarivo igny vary mitsangana tseko malaky mihina. Tsisy. Madagasikara nandeha nataonareo kobay zegny tegna marigny. Vahoaka malagasy nataonareo kobay fanaovagna expérience zegny nirebaka tsy mipody fahignana. Mampalahelo. Mizaha tsika amin'ny Ambaribe boka ambila. Volagno aminareo centre de recherche ngay fitondran'ny TGV amin'ny Ambaribe ao. Maloto raha amin'ny Ambaribe ao, tsy manjary raha amin'ny Ambaribe ao. Andra zegny fô mbo tsaronareo volagna anaka hoe mahogo mata mahery mbo tadiavinareo hoe aiky katakata masaka io malemy. Mbarinareo mandrakizay mba bahoaka an'Ambaribe ho andry. Misy fanjakagna ve eto? Misy jirama ve eto? Misy rano ve eto? Nino promesse ny Rajoelina? Rehefa tongoy za atao 400 mégawatt de plus le 400 mégawatt nisy taloha. Aia. Avy amin'ny irandama hoe tsy kobaka ambava astira zala, tsy kobaka ambava fatony kabary, tsy kobaka ambava fandrandradradraina. Tsisy raha pare. Mandetsika faritra Antignana. Mampalahelo. Tegna mampalahelo raha mahazo ro Antignana ao. Amin'ny raha mandalo amindreo.
ndre tsy zay mbario be fa anaro sava voadoaiky tegna tsy sava-pa naro marereny doaiky mahazo zay ambario be doaiky mahazo anaro sava ny tiako volagnina amizegny le province ny Diego mihitsy potehiny tegna potehiny matoa olobe ne taloha nagnano hoe province ny Diego ely fa managn'aigny taretrina Fiamanga zegny parce que province ne manakaregny tadiavinao ambany tany zay Diego manana tadiavinao an-dranomasiny zay Diego manana province agnabakabaka anao magnembagna mahita tany jiaby sady hitanao Mozambique ny hitanao Océan Indien ary hitanao ny afasy Arabie Saoudite nefa zay potehiny tegna potehiny complètement za koa avy eo ampaningaiko telo avy ny vidiny lavany tamy fotoagnan'izy navy vidiny lavany tsy nro tsy nanongy nroro feinatitry fein'olo matoy miegny iofo nefa mivokatra tsara ary amy lafiny araiky ataoko entre parenthèse hoe isorako ndraiky tsy kivy reto mpitsabo reto fa magnano ny aigndreo tsy raro tsora matsiko ary tsisy andrany tsao mamy vokatra lavany mehe tsara fa vidiny mampalahelo tsy saky ny rajoely mikoragna resaka vidiny lavany niny ambario be baka plazine ndraiky ranomasina io mampiolaoala robaka or zio tsy amene tompiny fa naro sava vraiment naro sava pa potendreo lavaninaro nampidinindro aretigna nareo resaka fasimenty docteur tsy voavidy consultation tsy voaefa aretigny midama zegny fitondragna amty avaoaka manontany baka za fotony olo sasany vola fe président ty tsy magnavaka président ty tsy magnino président ty zegny hoe zegny fitiavagna avaoaka ho avy amitsika sambrano baka ty fitandragna fasimenty ty président magnano fotony tsy nisy avanareo na hoe namanareo voaramarary fa zo koa niregninareo hoe ahavane voanzegny président io manjary fo fitondragna io manjary fo TGV io tsara fo makorely avolio nio tsy afaka io sosona nambarako anareo teto za tsy haiko disova za koa diso fa za tsy eniky naregny ty association ny Ravatomanga mivady mianakavy reto le hoe ino zegny AFF tamy faritry hafa ko tsy amitsika varitra ofo parce que ndeha mono atsika atao karazany katoty igny zany kavaritra faritry avaratra atsipazana tsemby mpalahelo fa miodiody ary efa aparitaka andreo faritra avaratra ao ty AFF ny Ravatomanga mivady mianakavy reto fa nambarako anareo teto zao lohan'zegny io Daoud Mariski ex gouverneur atsika faritry Diana zegny le hoe mitia tanàna
mitia fandrosoana. Olo fahita namono atsika, olo fahita fa tsy nanjary, mbola andehanagna fotoagna o zandrilako zay. Mahery mahazo anareo zalahy, asakenareo mandrobaka tanàna ny avianareo. Misy fomba fivolagna hoe orefy nindroanany fody zegny, orefy nindroanany fody, tsy folaka fa milevitra, fa nareo orefinareo nindroanany fody folaka complètement. Tsisy fandiferagna mihitsy anareo amin'ny vahoaka madiniky, tsisy fitsinjovanareo mihitsy le vahoaka madiniky, fa de hoe arabika mitrotra ambany koa ambany, ondro moringy haligny, aloha zay fa voarita aloha vofo dinia fa mandrakizay tsisy fanifarany misy. Ke to tratra ny farany zalahy, za mampitandriny fobaka fa maromaro raha nisy tamitsika ta Madagasikara zay nagnakory ny afarany sasany milefa. Sagnatria ko raha ry sasany ndraiky nilefa tanànan'olo tagny ndraiky rebaka tagny. Mampalahelo anao mitanànanao amy tsy manjary ataony sasany anao vakilefa ndraiky rebaka an-tanànan'olo, zay koa zalahy fatiny ariagny. Very faty olobetsika talohany izy zegny. Mampalahelo, tegna mampalahelo. Mbola misy masaky mivolagna fa président ty magnano, fitondragna ty magnano, faty fa mivarararaka partout. Mety marigny volagna anareo hoe io tsara fitondragnany na faty jiaby io. Ino fo basy Kibendragnary, magnindranary mamango atsika Kibe basy noho nino noho ndraha ataony fitondragna, noho tsy manjary ataony fitondragna, noho Njagnahary tsy mivolagna aloha fo nareo vangoiny Kibe fa noho ny kabesinareo tsy mifody, evoevonareo mbola malemy, jery tsisy. Mahazo parata hely, magnano fitondragna ty. Lera fitondragna io tsa sandeha ianareo, asa ino raha ndeha volagninareo koa hoe ampidiana araiky raha Jojo ampidiana folo tsy atampy tao izy mamono avanao namanao votrika raiky aminao. Fa elaela nisy tsomatsiko agnambony tany za tsy hainky nareny tsomatsiko mamy. Ke manonga Diego tsika alohan'ny za hivolagna Diego, za aloha tegna félicité anao président, félicitations. Eto ndraiky za président sérieux, tegna ataoko félicitations anao aminay Diego. 1 2 3 maboule, merci président, merci président, merci président. Ampodiko ndraiky 1 2 3 maboule, merci président, merci président, merci président. Zay taloha baka zay mbohely zay koa fa misoma mikompte 1 2 3 maboule. Fa naka tegna ataoko sérieux 1 2 3 maboule, merci président, merci président, merci président. Amy raha vitanao taminay avaratra tagny. Nino raha tiako aviagna volagnina aminay Diego zegny 65 ans za tsy hainky nahita zao président navitany raha vitanao io amin'ny avaratra. Ino le raha vitanao isorako anao président, anao koa tsy nagnano zay tsy haiky perty. Merci président fa nasianao riba ny jangoany amin'ny avaratra agny. Azonao président, zegny agnanaovako merci. Sérieux, tsisy navita karahanao amin'ny avaratra agny président, jangoany nasianao riba. Donc zay zao
aminay Diego igny zay ndeha Jangoany zay tsisy raha vozone parce que misy riba 50 000 izy io zegny baka le promesse nataonao hoe 50 000 logement ho ataotsika eto a Diego tragno mora ay kaiky zegny nanjary ribany Jangoany anao nagnano aminay avaratra ny président mavandy anareo fa président nagnano amitsika avaratra agny azao président nagnano Jangoany misy riba amitsika agny koa tsy fitondrany TGV ke za eto mampody ndraiky hoe 1 2 3 maboule merci président fa zay nazo Jangoany misy riba zay ndraiky tsy perte fa za misy raha angatako aminao président anao fa nagnano ribany Jangoany aminay agny 50 000 logement io asia vavovo koa izy io président fotony zay tsy mifity fa zay mamboy io Jangoany riba vita io asia vavovo baka zay mandeha zay mba mamboy fa zay tsy mifity président azafady zay ndraiky raha mba angatako président anareo Diego mba maiza mankasitraka zala Jangoany tsika fa nasiagna riba Jangoany anareo mahita Madagasikara misy Jangoany misy riba koa tsy Diego za raiky Jangoany misy riba donc zay zo nde mare karakory tsiko ny varataza zay midika amin'ny Jangoany misy riba biribiry tsy tsapegny nefa nataoko hoe ako nangery amin'ny lamaka loso izy mbola iny koa raha tadiavinareo zalabo atsika fa namiana ino gymnase fampidivana ko atsika fa namiana gymnase fampidivana ko o zala raiky zay hoe fombandrazana malagasy izy mampiady akao aviany président nagnamiatsika gymnase fampidivana akao io boka tsy gymnase place fampidivana akao atsika zio amizay toko mireare nahazo Jangoany misy riba atsika miambimbiagna président di tokana azo comme daby atsika jiaby amizay hoany magnano watra hoany mitotorebiky hoany mamankatra anareo mahay ohatry volana naovany président Jangoany misy riba amitsika Diego agny 65 ans aminay Diego Jangoany misy riba moramora amin'ny biribiry tsy tsapegny latsaka fotony talohanao mandeha Jangoany zay anao mitotoka tsy olay fieka midika agnaty atra zio anao mandeha normal anao midika riba raha misy riba zala misy bien fa izy ndraiky tsisy tafony edy normal parce que tsy moraba baka tsisy tafony fa izy 1 2 3 maboule merci président asia vavovo ary président baka zay mantsaka iny zay fa biribiry tsy tsapegny nefa gabara nefa natao ako nangery amin'ny lamaka loso izy ke anareo volana président tsy magnano président mitsika varatra igny secret ny voniny ho avy zio asara atsika iza lalagna io ngatako amin-dragnahary sy ny razana mba durable ho izy hoe maharitry 10 taogno 20 taogno on verra pont eky magnano anery zala reto io ndraiky isorako anao Zamabera Chris tsay Christian nagnamboatra pont anao zala ko tsy anao tsy itoy io pont mavavy io tsy managnila io tapany beton tapany feray fa be ny vitanao zala Zamabera Chris non mampalahelo zala
province jiaby namezany raha Jojo fampanantenana zalahy fa magaga le Madagasikara tsy mety mandroso. Le Madagasikara fa niboaka en dehors ni moyen à l'infini. Tsy haiko na hainao président le moyen à l'infini na tsy hainao. Tsy haiko anao na me algèbre. Moyen à l'infini zegny tsisy farany fa tsisy valeur. Izy koa mivolagna vazaha Madagasikara zao le araiky hoe 0 derrière virgule tsisy asany. Anao me 0 derrière virgule président le tsisy asany zegny Madagasikara zao 16 ans. Na nisy ny tsy nanjary nataon'le fitondragna roe talohanao ndraiky le raiky niravenao tamy 2009 sintrasintrana za tora tsika za rebaka. Madagasikara zao nefa rebaka tegna rebaka ny vonena roa. Tsy vita Madagasikara ny vonena roa, le peuple mitsy vonena roa sanandra. Aloha nidirantsika amin'ny ankapobeny zegny le resaka politique. Za misy raha nitrieko ato iarahantsika mitandregny. Ampodiko indroa izy. Ialako tsigny, ialako satroko, ialako amin'ny bongo 12 masina amy Zandrilahy tompony raha ty fa mazava loatra raha volainao frère. Maromaroa mpihira karahanao mavita mampita message en peuple mba hifoa ny peuple mba ho hisy jery ny vahoaka. Fa ty idiratsika mitapany faharoe amy fandaragna atsika zao ty alohany tandrignesatsika volagna andraha ty. Fa fitondragna ty fitondrany Jolabe Mandriampasy. Coucou, bonjour Rodi. Fitondrany Jolabe Mandriampasy fitondragna ty. Olo fa hita tsy nanjary toizanareo toy mampalelo. Kogny isan'andro anao tsy mety avijery. Avozoko aminao zalahy tsao ndraiky iala igny. Ampodiko ndraiky izy. Tandrignesa tsara raha volagniny. Monsieur Rajojo, ny gouvernement tasy ny Sénat ary ny députain sy ny mpiaradia aminazy. Tandrignesa fa ty volagna alefako aminareo raha ty. Fotony fitondragnanareo fitondrany Jolabe Mandriampasy tsisy rantinegny. Raha tiako volagnina amy raha nambarany Zandrilahy igny, mivolezanao mavandy. Raha koa tsy vitanao raha joel, anao kaza mikapokapo. Za teto fô volagna aminao, comme ne mazengaigny fitondragnanao io atao hoe wapowapo. Amin'ny ambario be izy Jolabe Mandriampasy tsisy rantinegny, o tsisy raha hoany. Raha Jojo, folotsy atampitogno anao io. Tsisy mba hoe loziny araiky voatsangana anao. Nefa nanao nandrava nandroboka fitondragna nagnano taloha. Mivolagna baka nareo mpagnaraka ty fitondragna ty, mpanoagna ty fitondragna ty fa Jirama io fa tsy niany na azafady. Za tsy olo ny timo, za tsy olo ny firaisakina, fa za ndraiky olo ny fiarahamoniny. Ary nianatra mahay tantara. Ndre tsy nanjary nataony Ravalomanana mariky fa Jirama nisy ambom-bola.
amana miliara izy niala teo nandeha nareo navy teo nandeha vola androm-bola miliara e 2 miliara tamy Jirama nareo navy teo navy nareo 2009 nipotenareo ny tanàna tsy vitany tanàna nipotenareo tsisy raha mba natsangananareo za tsy eniky nahita tambony donia hoe olo magnano karaha ataonareo anareo ne volako isan'andro nareo lambodi tsy tia raha manjary anareo isan'andro volaniko kely antsy antsiradrano tsy razanan'olo isaka no fo marandraigny ambarako eto san'andra fatin'olo za fa nagambaranareo vahoaka malagasy aody tsy masiny koatsy anareo tompony makamasiny izy ino le fa nitiako ambara atsika dia fa mefarajoela misy moasinany setoaninany moasantokony na eto Madagasikara zay na agny Afriky ro raha aby reo mila lio ro raha aby reo mila organe atsika kazalany fagnahy oeke tsy hita nohon'ny viavy igny fa maty feno abibigna mandeha fagnadediagna tsisy fagnadediagna vita tsy hita mason'olo igny naty tari amy sisin-dalana tsy hita lela azalahy tsomba tonga saigny eky atsika amizay zalabo tsy le vatan'olo ny tsy hita ko tsy masony lelany nonony bangala ndraiky mboty bany zay fo raha very amy vatan'olo maty zay nasekeko mivolagna teto fitondragna ty tegna 1 2 3 maboule merci président fotony fitondragna ty tegna nagnano ino raha nataony fitondragna ty tsisy mpitondra ta Madagasikara teto na vita nagnadosy fofokegny malagasy amananjatony amanarivony tagnatiny folotsa tampotogno ko tsy fitondragna ty za tsy contre za tsy famatra misy raha atao hoe totrok'andranany izy igny koa baka mba narary navadibadikinao fanjava raiky fanjava roe fanjava telo izy rebaka kabaron-dragnahary igny fa eto zalahy fraction de quelques heures et des minutes blom rebaka ko ny volany egny ary izy amizay tsy olo araiky aroe rebaka io tsy maintsy misy 3 efatra 5 normal fotony masontokonandreo mila mihina raha aby reo vampira Dracula ino agnarany film mbola zay nianatra teo baka misy rikoditry regny bande dessinée gasy regny rikoditry ry bibiolona ry bobely mihina raha karaha regny anka vidindreo mihitsy fatiny malagasy fa ka fatiko ny fitondragna ty aminakahy za tsy nandeha l'école tamy frontière Suisse za tsy nahazo trophée ta Dubai mivangafato fitondragna tsika zalahy alevanareo ny raha volagniny Zokibe eto anareo ndraiky nahita rajoel na vadiny na fitondragna anazy ndraiky nandeha nagnatiny fatiny malagasy valia zako anareo fa matra zay anareo tsara nahita ke hoe rajoel amy vady mianakavy na fitondrany TGV mianakavy
nandeha agnatin'ny fatin'ny zaza malagasy na malagasy jamais de la vie parce que kidoga kabarotsy aboaka mazava n'izy igny mazava eto samboriko volagnanao madame Maradona hoana volany adala sakiny madame Maradona ministre ny culture anao zala ministre ny serasera anao zala agnarana anao karaha mba tsara Mara Dona vola mianta raha roe natambatra koa zegny vola boko mianta nefa tsy leonao le hoe vola mianta Maradona de anao masaky mavandy ha présidence ny vady ane tsy teto hoe kentsy nandehananao tagny anao ne ministry izy koa izy fa tsy teo na ino anao tsy nandeha solotegna izy tagny anao koa porte parole ny gouvernement hoe azonao atao ane madame Maradona nandeha nagnatiny favoazana mamane dadine govavine selindratsina ka ialako tsiny amin'ny fianakaviagna parce que magnabady olo loatra ty fitondragna ty telopolo magnanagnambigna anareo ministre na ino anareo tsy nandeha koa fa tsy teo rajoelina menakavy azabadoegna zay tsy mamoafo atany mandry za ialako tsiny ialako fondro amin'ny tsalo fito bongo 12 amin'ny ambaroberi faria 12 masiny elagnelan'andra favoazany mamane angovavine dadine Seline ndraiky ry zala telo miralala avony parachutiste regny rajoelanao boko vola fa rajoela tsy teo rajoelany teo tamin'ny favoazany parachutiste est-ce que rajoela nagnatony tary nandeha tary disova za koa diso de izy magnano zegny biby maritagna nefa ne vahoaka fo boko tsy nangatany aparata na gorso taminareo on est fier zay fier vahoaka malagasy zaza malagasy ray aman-dreny malagasy tamin'ny fitondrany amiral Ratsirahô fotony igny mama igny rene igny mamane igny dadine angovavine igny na vita be lavitra noho ny mialy rajoely koa raha vitany mama Seline tsisy tsendriky antsasaka memo ampaefany memo enkara memo tsy haiko nino nataony mialy rajoely tsendriky première dame ane igny koa ny tsy olony kotsotsory igny tsy agnatriany vava igny tsy olo karaha io fa ray aman-dreny ny tanàna igny telopolo managnambigna anareo ministre nagnino anao mpivolagna tsy nandeha basy koa fa hitanao izy tsy teo anao karaha mpitondra teninazy madame Maradona anao tokony nandeha olobenao koa fa tsy eo anao zanaka misolo tegna olobenao fa tsy eo anao vangoany donakation rajoela io bado ty mampalely le toetsaigninareo raha volagninareo ne tsy tadinasany sofininareo izy izy mpampianatra anakazy magnano kokoa anao za eto monsieur Jofani koa olambario be mahe monsieur Jofani mbola velogno azy ela velogno anao ramose olona ampianariny Jofani mavandy koa tsy mahera ary tsy ambelany Jofani anao koa tsy mahera agnotanisy fa izy mbola velogno izy mipetraka ary amin'ny lalagna mandeha midony ary magnano kokoa anao za ramose ela velogno anao mbo angatako mbo hisy mpampianatra amin'ny ambario be eo mahavitany zany lehilahy Jofani zegny fa tsatsegniki nahita boko tsegniki regny koa mbola mpampianatra ambario be eo nampianatra za izy tamin'ny école Gaskara io lalao mandeha tanàna na jojo
Anontaniana reo izy boka marigna raha volagny izoko be zay ramose za nampianariny ramose Jofany rango amy l'école Gaskara zay heboko karaha olo niaraka samy navy amin'ny école Sainte Marie aizany maro izy Saint Joseph zay nampianariny koa to jusqu'à zay nagnemba fierté-né nampianariny zany mpampianatra ramose Jofany zay tsisy mavitavita ny lehilahy Jofany ke ny raha tiako volagny madame hoy izy Jofany taminay hoe araiky aminareo koa tsô lianareo io mety misolo tegna izy ary fa beny izy igny niny volagna présidentanao madame vola miata Maradona baka ezoko anao CV maisy présidentanao koa ny volagna tamin'ny propagande nany ampia zaho izy mba agnapiako anareo ny rana fagnapiagna nataony Rajoela vahoaka malagasy mba mbaraza koa mbara aboa eto hoe aty fagnapiagna nataony tsinjo tosiky fameny motriny ako zay fagnapiagna nangatany taminay vahoaka hoe ampia za mba hampiako anareo propagande nany zegny ndo za avagny zay madame miserasera ministre ny culture raha volagninareo ne en l'air fa tsy ampidinareo mikabesonareo tellement lohanareo mbola malemy tsy mifody ameko ody famodigna kabeso anareo ty evoevo ty simple ampianariko anao culture madame hitanao famodigna zaza mbola tsy mahery evoevo amin'ny avaratra agny mangala saketany ndraiky fandramo rape tsara be malemy saketany ndraiky fandramo hosora amin'ny evoevonany io matetiky de temps en temps izy ny vazaha malaky mahery zigny azon'igny fankabe anao boka mivolanao ministre ny culture fa rien na faire za vara nataonareo ny moany za tsidriky laligny fa za koa tamy placenao hoe ministre ny culture déjà raha nataonao rango a Paris jusqu'à raha inavy an-tanindrazana jusqu'à izo nalefa amindreo tanàna navieny tsy karaha igny fomba madame Maradona anao tokony nisiky salova kisalinasany nasampinao teto anao nagnano taly sakalava toko aroy efitra gn'ila igny le hoe taly valo toko aroy gn'arany mpianariko anao fa anao abado farafaratsiny ny lasenao talinao valo igny kofa tsy nataonao toko aroy valo zegny natao hoe taly sakalava raha sakalava nandesinareo igny anao tokony nagnano PNU parce que anao ministre ny culture tokony lambahoany complet nataonao hilany fona sampinao eto salovagna anao kisalinao plutôt fa tsy salovagna fa nohony anao bado tia toho vazaha nefa anao sady tsy gasiny tsy vazaha tsy haiko niny rasinao ndre za mety izy fo za may fomba naka amy tapany mahagasy za ary tsy ariako fa anareo mitondra raha karaha igny simplifienareo tsy asianareo valeur mihitsy le olo le razanan'olo tsy tokony regny maramila regny mitondra zigny managna olondrony ro amy tany naviandro agny amena be agny ro tompiny tokony mitondra zigny fa tsy maramila goaikinareo ry avec chaussure en plus pante abruti
Ary anao mitondra rakaray madame Maradona tsy tokony magnano kepi na satroka. Tsy zegny maramila nareo ndraiky raha ty procession de mon père regny nareo ke hoe mila magnano satroky ny papa. Azafady olo tsy tia volagna rakaraha regny noho tsy fahaizanareo, olo mampianatra anareo fa nareo bado. Karaha ataony radio zao baka za tsy volagna izy parce que izy fa haiko bade de naissance. Fa anao soit disant za ministre ny culture. Mon œil tient de culture tsy hainao. Tsisy aminazy koa raha nataonareo maly fa bon alhamdoulilahy koizy razagna jiaby antanky za sakalava za fa miatakaragna navy an-tanànan'izy petra amy tany manitsinitsy anapitrandreo izy. Ke promesse vandy nataonareo tagnatin'ny folotry ny tambotao mialanareo. Tofoko, empaka, leo, disaka, on est fatigué avec vous, les TGV et les maparas, les saloparas et les connards. Le voinxer, c'est le pamplemousse. Ampy zay vahoaka raha ataonareo. Zay fa nararaka anareo siky. Madagasikara fa nabonginareo baseky zay. Anjarane baka fara mampisikiny izy. Anareo tsy mety misy jery. Tsy mety misy fanahy. Mazava ny ira volagny zandrilahy igny. Olo fa hita tsy manjary atsika vahoaka koa mbola mandany fotoagna aminazy. Normal izy foana. Atahorana izy iala egny afarany. Message mazava e. Mazava message igny. Zay. Atsika vahoaka niny tsisy jery aminazy ty. Atsika kadalena. Fotony nino. Izy mila mampamasina odinany ndraiky moasinany ndraiky setoaninany. Za fa nagnambaranareo teto. Izy koa fa misy événement. Radio andeha antany karaha zegny aza mandeha. Zavanareo baka. Nivolagna za teto. Isaka misy événement. Io na fety, io na fitokanana, io na nino. Ke radio io. Io tsy maintsy misy raha ripaka fa. Tsy maintsy misy raha ripaka. Eto dia miondrika ampagnadragna zay amy fikambanambeny MRF Source zay soloko tegna eto ho an'ny zokibe lego amy fahalasana-ndreo mpanakantonazy enganie ka enganie za matsiniky nazy vaovao farany alohan'izany hidriky teto mba hazo fahasalamagna tsara anao ranabavy zegny mbola agnatin'ny fitahagna amizio io. Ke zegny raha tiako volagniny ry vahoaka malagasy. Tongava saigny anareo. Tongava saigny. Fa fitondragna ty za tsy eniky nahita volanko. Oui, azovy président fandimby teo na fatolo maro ta Madagasikara koa tsy fitondrany TGV tagnatin'ny folotry tambotao. Afa lalagna za fatin-dragnahary. Fa ty sady tsy fatin-dragnahary, tsy fatin-dragna fa maty. Sagnatria koragna, sagnatria ny vava. Nanjary karaha akoho nazony bariky. Vahoaka malagasy. Marandraigny maty, ariva maty, alignandra maty. Maty forarigna. Atsika tsy mba tonga saigny eky zany. Zava izy. Za fa tsy volagna calcul le vila telopolo.
mba firy ma promesse nataonao Rajoelina mba valia koa zay hoe nefanao pepleny tsy nefanao tragno mora amin'ny Diegorina andary tragno Jangoany nagnanaovagna tamy Torekondata amin'ny Ambariobe 5 iny fivolagnazy io 5 mégawatt panneau solaire tsy hainao tany installendreo izy Madagasikara mbola miaigna amin'ny maiziky délestage miseky fa tsy azo atao zay fitondragna mitondra zay fitondragna mandroso président mbola ela 12 mois anao hitondra sadika fa koa io fitondrasanao sadika io fitondrasanao Madagasikara io ataonao hitondra sadika anao ry atin'ireo africain reo tsy amy konty reo tsy tsitranao reo tsy malagasy tampenanao vava normal izy mivolagna amitsika zany tsy mandrialina ry vahoaka mandinika ataoko ahoana hitondra iboahany fa vahoaka malagasy fito tsy tambiny 10 taogno tsy mety miboaka nefa nanao tsy mandrialy normal anao tsy mandrialy mandinika anao hoe firy koa olo andivoneko amin'ny événement raiky aby ry mampalahelo ke izy zegny raha volaniko zany remercie anao président nagnamia zay Diego Jangoany misy riba fa koa mbola Madagasikara tsy marisy zay Diego Jangoany misy riba fa raha angatako président asia vavovo ary baka zay tsy mifitry fa mamboy zay baka nazatra zay mamboy fa nagnano ndraiky anao aminay Diego tegna nagnano zay namianao Jangoany misy riba chiffre président calcul io raha farany mora agnabony donia izy koa tsy hainao manogniny le hoe 7,950 ataova simple 1897 point anao tsy mila mangala maro 1897 fa anao nandeha nagnony fa nanognony daty 10 koa 7,950 7,950 zany hoe 20 taogno 128 ans simple raha zay magnano bonjour mbo lavitry mbo sarotry que anao andeha gnano 1897 ba nefaka ba fa anao andeha gnano chiffre tsy hainao tognono chiffre vazaha tsy hainao tognono chiffre gasy tsy hainao nefa nanao lingilingy nandeha nangala 8 cm déjà le 8 cm nalenao itso 8 cm anao zegny tsy haiko carte d'identité ndreo 8 cm nalenao fa koa la carte d'identité la France tsy 8 cm président sagnagna ty ke eto isorako atsika jiaby nagnaraka teto niany nitandregny niaraka tamin'ny Zokobe Rangotratra amaragnako izy fagnotaniagna atao maromaro olo nagnotany za Zokobe ino Rangotratra ty asia vazavainy ministre de culture koa indikany hoe Rangotratra zay c'est tiens c'est pas la peine anareo andeha agnotany izy en tant qu'izy ministre de culture madame ministre de la culture azaveko aminao ino le hoe rango
tratra. Io agnomby zebu farany ary voalohany ary tadiaviny tsy hita agnabony tany koatsy Madagasikara zaraiky misy rango tratra. Rango tratra io agnomby fagnanaovagna jo farany maventy a Madagasikara. Karakory paoziny agnomby rango tratra? Karaha agnomby jiaby hitantsika, tsy karaha agnombiny rajoely misy bôsa karaha agnomby tsika Madagasikara volaniko tsisy tany misy io koatsy atsika. Paozinany mazava loha izy. Tanaro patinazy efitra igny, vitiny efitra igny misy malandy, wihiny misy malandy, zegny natao hoe rango tratra. Donc nahavaly fagnontaniananareo sasasasany hoe ino koa mazoky be le hoe rango tratra? Apodiko ny atao hoe rango tratra aomby zo mazava loha izy. Patinazy efitra, vitiny efitra igny misy malandy, wihiny malandy. Tsy hoe ke wihiny jiaby edy fa ary amy voromborobodiny wihiny ary ahitagna malandy, vitiny efatra ahitagna malandy. Izy mazava loha zegny natao hoe rango tratra. Io tsy mety vonegna ary tsy fivonivonegna. Io agnomby farany manakasigny amitsika Madagasikara eo koa fagnano asanazy ny ampanjaka. Magnano velomatsika jiaby amy magnaraka koa.